Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Under 20 Indian National Team aphan trial kepiduntang Serbika Terangpi aphan hem kechevang ahut Diphu Railway Station along karcho. Langpher MAC constituency angkang rong nerkep arong tovar keselam ponji aphan EM Mudaram Lekthe arideng pen long-e kesom pon. KATSSA Hemprang Asong amahang athek ingdeng nerkep Manja KATSSA asai hem along ketalon pon. Karlitang Muthe Rongphar aphan chikimo amen pen Hidipi Cup 2024 angdung kiti pathu pon. Rajesh Phangcho pen pherangke amei ni ponsi CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke EM Sangpi Rina Terangpi atum aphan kachoro pajir pon. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Karbi Anglong pen ta non ove kimi ariso ejang atum toklang kethek chot kalisi kaprek kaprek kepathu anat seme kangtui angreng an pathudunsi Karbi Anglong aphansi nongme vanpi bomlo. Lasonsi Dhansiri MAC constituency keparlo pon Daldali arong amekar Rajen Terang lapen ke Rupta Rongpipi atum asopi Serbika Terangpi sitame Under 19 Indian National Teams along aphan phongthom an Bengaluru along trial pidundet pen hem kechevang ahut kedamtang Matijong niphai thomkep arni KASA atum pen seme Diphu Railway Station along inghondunsi kangthum karni lapen karcho asai seme dengponlo. Assam angkang along pen bang kethom atum aphansi labangso trial kepidunji aphan ingvai ponlo. Bonseme banghini atum ke first trial along masi undundedetlo. Bonseme Serbika Terangpi abang ke first lapen second trial ke undun pamelo. Bonseme third trial along bang India team along pen kepathu atum kedo ajok pensi third trial along bang undundedetlo pusi Serbika Terangpi pen chethan pon. Don atum aphan sitame, neli men ke Serbika Terangpi. Neli po amen abang ke Rajen Terang, neli pei amen abang Rita Rongpipi. Aphrangsi ne ningje ponji abang ke first ne national along pen senior nang select pon, la under 17 national senior nang select pon. Ke ajurding hoi aphi ne answer abang nangthanlo. Konat lo pathudam ke? Karnataka. All India. Pen select longlo, amat pachu helang nangkehang, amat nine arni si ne dak pen kebat. Di non pini, tapi abang kachiri kelo, alam trial abang pidunlo, undunlo, second abang ta undun, amat non aphi third abang ke. Koson pen tong ne senior atum abang ne pen akethe abang ta do-o, aphrang pathu tang atum India represent tang atum do-o, amatsi hatum abang aphansi pathu. Na pathu abang kopi a-position abang lo? Ne pathu striker. Ke aphrangsi ne CM Karbi Anglong CEM sir aphan choro parpik alam abang ke neliphan nangcherapdunpik, nahok dodam sitame dorde an sitame nangcherapdun pen. Serbirika Terangpi atum abangke kedukdet bonseme KASA lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kecherapdun pen ajok pensi Serbirika Terangpi seme lapu-an kangtui angdeng ansi pathudun longlo. Lasi Serbirika Terangpi lapen ke asarbura Rajen Terang atum pen seme Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. CEM sir pen chenglok pen ladak KASA along a-team mate a-coach pen chenglok pen ladak secretary Pankaj sir aphan pen chenglok pen ladak DSO sir pen chenglok, Horen sir pen chenglok coach lapen ladak kadokave la KASA along atum aphan an sitame neli ahin pen choro ingtung. Alanglitum pini akerap pensi pini neli hem, la neli sopi Serbirika Terangpi abang pini labangso angdeng an India under 20 a-trial along an sitame ha Bangalore arongsopi an sitame kepathudun long pen training ipidun long abangke neli ning ingsampik lapen neli ning cherongpiklo. Lasi aphrangsi neli ahin pen ako choro lethotlo CEM sir akerap pensi neli sopi pini neli hem dukvok ba dukdet puthot aphi sitame neli paledun la-an tangka poisa avepin pen padun un-edetji adim sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir ahin pen nangcherap nangchetudun pen ajoine pini labangso alangli sopi abang trial kipidun long apot neli ingsampiklo pen kevangji lang sitame neli dak CEM sir sitame nangcherap nangchetudun bomlang pusi neli ingthelo pen ladak. Langpher MAC constituency keparlo pon Pharkong Abi, Barelong, Uttor Phonglokpet, Longsekjan, Longsekjan Harija Gaon, Kakijan Dera arong, Maliguri lapen Dayapur arong kadokave rong 8 arong tovar keselam ponji aphan kedamtang Matijong niphai 30 arni EM Madhuram Lekthe arideng pen long-e kesom pon. Labangso tovar keselam ponji aphan labang Howraghat Development Block pensi scheme deng ponlo. Langpher MAC constituency keparlo pon angkang kedamtang ningkan 10 abangke EM kelongdundedet achok pensi kachingthur asai aphan keklem ponji aphan ta un-edetlo. Lasi non Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang kanghon pen EM pekpondet penke Langpher MAC constituency angkang along pen sitame kachingthur asai sitame klem pon bomlo. Lapen kevang silang arni sitame Langpher constituency arat atum aphan ke un-an pen ke kachingthur asai sitame klem pon bomsi lang pusi EM Madhuram Lekthe pen pachini pon. Dak Daudpur an sitame nelitum penang an scheme long-e som tekanglo. Labangso akam penap pen pangcheng pon-ikpikpo, pini long-e kesom pangcheng ponlo. Lasi non ako nelitum penang an scheme kethik pon dolang, lahai scheme sitame continue pu la VDC chairman ahin pen ingpu pon bompo, klem pon bompo. Tame pini abangke isi ceremonial asonlo mate isi kecheng asonlo. Laso kecheng pen lapen non an pini lusuni lo nelitum Langpher ahavar kaprek kaprek adim along an nelitum tovar lapen ke pini an ke tovar lang di. Tovar. Tovar a do-an atovar abang nelitum along osom ponlo lapen ke klem pon-i ta dolang. Te ilitum Langpher ke homosti thepik. Lasi kuvet ke pachethang ke un-elo. Lasi po step step si nelitum klem pon bomlo. Non second phase nanglelo pulote, la non first phase kelongle atum aphan ba ko nelitum pi pon thupo. Do ahut neli dak Langsomepi block office Ulongkom Aji Chekartu along neli vanlo, laso hem nelitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Dr. Tuliram Ronghang kehai rideng pen neli pu pon-iklo. Lapen ke dak adult education along office tin tame asapso pilo ho pu-i ta ho, development ahormu asapso ke kom lahai do he. Tame la tangka ningkan isi ko-an ma la budget ateng pen neli tangka paheno pipe, neli klem pilo. Non hala head office along mata conference hall kadokave ta neli sop thik pilaplo, hala dak abang ke digital conference hall. Hala dak ekdom pura non kangpuji apor lo ho. Tame Karbi Anglong Territorial Security Association tihek pen KATSSA hamphang asong sitame mahang pathek pondet pen Matijong niphai 30 arni KATSSA mahang athek arni nangtalon pon vangbom ason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 30 arni sitame KATSSA mahang athek arni ingdeng 8 Manja KATSSA asai hem along sitame talon pon. KATSSA amaiphu Samson Ingti pensi chephemphu ponsi akonchun Joy Rongpi pensi KATSSA mahang pathek nangkok aputhak than pajirmi pon. Manja pen Sarlong Bey, Karbi Longri Abirta. Pini ke nelitum ke ning arong arni amatsi lahai activities lo pulote song keklem ke pini akarjap alongsi dokok amat akesor sarle rok titi angdeng dokok. Amatsi nelitum nangtum aphan choningrilo. Nelitum isi KATSSA hamphang asong pen son thom akemang abang kethan ponpo. Nelitum KATSSA vision pusi nelitum isi pilo, KATSSA mission, KATSSA vision. Nelitum 25th KATSSA vision, 26 KATSSA mission, lapen 27 KATSSA Karbi Anglong Territorial Social Security Association a vision 27, KATSSA vision 27 pusi nelitum mission nelitum deng ponlo, assign ponlo. Labang ke corruption abang nelitum chesong ponpo. Lapen Karbi Anglong along abang ke ahokpet lo ke nelitum klemlo, pinan klemlo, sitame nelitum non laso adak abang labangso asai dokok pen nelitum asapo kachington asonsi dokok, sitame free patta land, mane akejoi pen patta kepiji alam abang ke nelitum kechengsi ningkan isi hini aphrang batai jongthiplo, nelitum lake ako ningkan mi pen abang ke chechengpo. Hidipi Sport Association atum pen chepatirpi ponsi Karlitang Munthi Rongphar amen pen Hidipi Mirjeng pathu aklam along Hidipi Cup 2024 football pathu angdung kiti pathu pon. Angdung kiti along Khandar FC lapen ke Jirpo Chingrum FC atum angbong pensi pathu ponlo. Jirpo Chingrum FC atum kethek muchot ajok pensi goal isi ta anthap ponsi angdung kiti semi chephai pondetlo. Angdung kiti pathu pon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, abarim EM KASA atum amaiphu Jiban Chandra Pathak, KASA konachunbang Rasbu Teron, Karbi Anglong Morning Star Manager Waisong Bey, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar, lapen kaprek kaprek man pen kedun ta chetongdun, lapen non kevangsi 2025 Arkoi niphai 12 arni pen ke MAC Cup semi pathu pon pangcheng pon phitpo puta pachini ponthu. Pathu nang tame chedai koi si pathu nangtum theklonglo tame kehai nang dokok pusi isi team abang hailo. Lalo lasi kechengsi ke ne dak Hidipi Sport Association kejapon Pu Teron Sangho, Philip Teron pen Kaman Tisso alangtum choro pajirlo, alangtum labangso cup kepathu kepachunji aphan alangtum chepaduklo lapen alangtum dak Sport Association along keklem kacherapdun abangphu bangpi atum do-an alangtum chepaduklo, dak kaike amek jangje ano jangje ajahak atum dak honklung pensi labangso keklem chepaduklo. Lalo lasi ako isi abangke lahenlo je ilitum dak kepathu non duhur labangso kepathu along penang an mesen mesen a-team mate mesen a-player atum dak ilitum nangchepatedun dolo. Lalo lasi ansose itum Borjan ahavar lo dak Hidipi ahavar lo labangso kepathu le thu kachihungji aphan ansose labangso kepathu aning hang atum alangtum avarsai kipu pon thekji aphan si ilitum ta bor-i ponpo, lasi non prapjin pen ladak isi abangke non kecheng aphrang abangke MAC Cup abangso abangke niphai 12 angbong pen ladak Bokajan pen dak Borjan ahomosti angbong pathu dak cheng thulipo. Laso pen aphi lote ako dak thot ako Borjan Youth Forum Cup kedolang halabangso kepathu dak padun hudupo. Lasi lahai kepathu pen ilitum ariso ejang atum keklem kedam lapen laso koson ha upoho isi kachingthurdun avarsai theklonglo. Lasi mo het dak ilitum hala Karbi Anglong Morning Star Football Club aso a-manager Bey Sangho alangli ningjelo, Borjan ahavar pen helo itum mane I-League along kepathudun player ke-ong ne itum. Bangpho, bangphli ne bangpho do pu. To lahenlo lasi lahai avarsai kelongdun abangke itum dak kepathu achatai kelong, dak kepathu aklam kelong pusi lalo lasi ansose alangtum aphanta hirjume pidun hunang, alangtum pining I-League 3 pen Karbi Anglong Morning Star ke I-League 2 an upgrade dun-etlo, lasi ansose pathu mo ke Indian mane laso club league along tame pathu longpo pu aphan itum mane hirjume pidun nang. Lalo lasi kaningje thai do-elo, choro parlo dak kadokave pini dak kechupha pen kevang ali ralo nangpidun, ilitum dak man pen kedo, jongdung atum aphan kephado alangtum vanglo, nangchepatu, nanglangdunlo, bangso chepatelo, lasi kadokave aphan choro par pensi nangthengtong tolo. Kedamtang Matijong niphai 30 arni Rajesh Phangcho pen Jirikindeng Digital News Forum asai hem along pherangke amei kani pon. Labangso pherangke amei along alangli pen kaningje pon ateng ke kedamtang 1951 aningkan pensi Karbi Anglong District nanglongdet pen prekjam rat chari atum pen semi Karbi Anglong Autonomous Council along nangchari bomlo. Bonsemi Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amri MAC constituency kepar pon Jirikindeng pen kahelo kilometer 4 susi Rongchengcheng arong along pen ke kachingthur asai mo chovet dak semi longpon pelang. Bonsemi non BJP sorkar atum Karbi Anglong Autonomous Council along nangcharilo pu pen ke kachingthur asai mo semi eson pen eson longpon bomlo. Lasi Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke EM Sangpi Rina Terangpi atum aphan kachoro pajir pon. Jirikindeng pen Milgibson Tokbi, Karbi Longri Abirta. Mate kithi bom. Man kedo nek Sangpi Rina Terangpi henlo, kapangthur asai, mate rat atum aphan keklempi ke-ong nek a-MAC ke. Lasi nelitum ladak Jirikindeng angkang arlo pusitame penang an rong rup atok ano along pusitame barla apor kevang kedam kasiksak pu alang chini pen penang an arong along tovar semat bidamlo. Lapen isi jongdame Kheroni pen Jirikindeng atovar ningkan 30 40 sose kaheno rat atum kesung kachechak. Seme pini arni akehai Doctor Tuliram Ronghang, CEM Karbi Anglong Autonomous Council, lapen akehaipi Sarpi Rina Terangpi EM Karbi Anglong Autonomous Council alanglitum akerap pen pini mesen atovar Jirikindeng along pusitame longlo. Lapen Jirikindeng along kenangsot ne se kacheleng, kachelang ahem pusitame niphai 22 arni Doctor Tuliram Ronghang CEM Karbi Anglong Autonomous Council lapen Sarpi Rina Terangpi EM Karbi Anglong Autonomous Council atum arideng pen sitame ingpu pontanglo. Lasi lason non penang an arong arup keklemji asai angdeng do-an. Sitame lahai sitame alanglitum klempon pachunpon thekpo pusi nelitum ningje. Lapen alanglitum sitame niphai 22 Matijong chiklo alanglitum Jirikindeng team Karbi Anglong kevang ahut sitame penang an a-scheme kedengpon do, long-e sitame kesompon pen kangtupon do. Lasi lahai a-scheme an sitame non kevangji aningkan 2025 abangke klempon pen patangpon thekpo pusi neli ningje. Lason thakthaksi nelitum Rongcheng angkang arlo pusitame hadak nelitum rong throksi arong do. Halaso arong aphan pusitame non pini pen tovar kaselam abangke pangchengponbomlo. Lapen tovar kaselam abang hadak rat atum akesung deinei adim sitame langpon pen klempon thekpo pusi nelitum a-EM akehaipi Rina Terangpi sitame nangchechaklo. Rongcheng along kapado ahut CM interaction program along nelitum Rongcheng pen pinpur arlo kepidun do. Hala sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai Tuliram Ronghang lapen MAC, local MAC nelitum Rina Terangpi, EM Karbi Anglong Autonomous Council, alanglitum arideng alongsi pajirlo. Sitame alanglitum laso aphuthak sitame nelitum pinpur arlo kepidun ateng pen nangpaplengpo pu nelitum aphan nangkechak ateng pen nelitum sitame ning sampiklo. Lasi nelitum pini abangke ladak through media pen alanglitum aphan nelitum kachoro pajir ingtung. Lasi nelitum ning kangsam sitame alangtum aphan nelitum Rongcheng PS kedo-an abangphu bangphi pen sitame ning sampik, alanglitum mesen pen nelitum aphan nangchechak pen nelitum aphan paplengpo pusi ningje. Lasi nelitum pini Pini abirta abangke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.